के परदेसिया, भूल न जाना पिया, ओ, परदेस जाके परदेसिया, भूल न जाना पिया, ओ, तन मन किसी ने तुझे, तन मन किसी ने तुझे, Muluk asengve kapangsam dok titi ase ahemphi Lata Mangeshkar pirthe pen che-otanglo. Labangso pirthe pen che-otanglo mainu ase ason kelang ahemphi Lata Mangeshkar. Alangsi aphan aning kedok pame atum aphan isi ning keduk ainghunpi tekangsi pirthe adang kapavecheng ason nangmanlo. Alangphan pini pen ke ilitum theklonglelo. कोरा कागज था ये मन मेरा, एक प्यार का नगमा है pu heihui alunjir kelun alunsepi labangso pirthe pen heloving apirthe damtanglo. Thangthang niphai 6 arni Mumbai Breach Candy Hospital along alangli asangtet jutkoklo. Kachevoi ahut alangli arta ningkan 92 an nangplenglo. Lata Mangeshkar amen binong ke Hima Mangeshkar pu henlo. Alangli 1922 asengkan pirthe nanghachelo. Kapaklimso ahut asarbura alongsi alangli lun charlidunsi lun kelun akengkam chejordunlo. Asarbura Dinonath Mangeshkar kabonda isi alamarjan along ta alangli cheparjandunlang. Labangso aphi 1947 asengkan Aapki Sewa pu alamarjan along alangli lun kelundun avarsai chepalongdunlo. Labangso aphi ke alangliphan alanglisi kelang alanglisi karjume rat atum aning kedok Bharat angkang along chethangplup anpinlo. Lasonsi 1969 asengkan Padma Bhushan, 1979 asengkan Padma Vibhushan lapen 2001 asengkan alangliphan Bharat Ratna anong-e sitame pajirponlo. Alanglisi kelang lapen karjume ong ajok Bharat angkang along alangliphan Queen of Melody, Nightingale of India heihui amen sitame alangli chelongdunlo. Lapen alangliphan lunsepi amen pen Rajya Sabha a MP sitame alangli mandunlang.